Kunenkonzo ekumele uyicele kuNkulunkulu ukuthi akuphe yona ukuthi noma ngadileya ukukunikeza ezinye izinto as much as you have assurance ukuthi uzokunikeza uNkulunkulu lezo zinto, kodwa kunenkonzo ekumele ube kwasaka uyirashanyana kodwa ungayirashi kodwa uyicele ukuthi akuphe yona uNkulunkulu. Uyabona inkonzo yokufihla ihlazo kwamele uyikhulekele kuNkulunkulu. Kunezinto kumele ngabe abantu abazazi, kunezinto abantu ngabe abazihleki. Into ebangela ukuthi kube nezinto ezaziwa ngabantu, kube nezinto esihlekwa ngabantu, ukuthi abantu abaningi abaphiwanga inkonzo yokuvala ihlazo, abaphiwanga inkonzo yokufihla ihlazo. Uma unenkonzo yokufihla ihlazo, usuke uvimbele ukuthi into ibonakale ebantwini, into ivele ebantwini, ngoba abantu ihlazo bayalithanda. Abantu bathukana ngamahlazo abawavile kwabanye abantu. Abantu bahlekana ngamahlazo abawazwako akhulunywa ngabanye abantu. So wena uma kukhona wena unalenkonzo, unalesiphiwo, uphiwe lenkonzo yokuvala ihlazo. Uma kunomuntu ovelelwe ihlazo kodwa wena ukhona, uyaliblock ihlazo ukuthi lingafiki ebantwini ngoba kukhona wena. Kuyoba nezinto engeke zahlekwa ngabantu ngoba wena ukhona. Kuyoba nezinto engeke zihlekwe, zihlebiwe, zithathelwe phansi ngoba wena ukhona. Uphiwe inkonzo yokuvala ihlazo, yokufihla ihlazo. uNoah waphuza iwayini, wadakwa, walala enqunu. Kuthe esenqunu elele edakiwe, kodwa uHamu wabona umnqunu kaNoah, wagijima waya ngaphandle ukuyolanda Boshemi naJafethi ukuthi babuye nabo bazobona umnqunu kaNoah. Kodwa lithi iBhayibheli boBoshemi naJafethi bahlehla kancane bevala amehlo ngendwangu ukuze bangaboni ihlazo, bangaboni ubunqunu bukayise. Kodwa lithi iBhayibheli bafika bamboza uyise ubunqunu bakhe, balivala ihlazo. Awube umuntu othi noma abantu behlekisa ngehlazo lomuntu, kodwa wena livala ihlazo ngoba uphiwe inkonzo yokuvala ihlazo. Akuthi noma abantu bakulanda bakukhombisa amahlazo abantu ukuze kuhleke ngehlazo labantu, kodwa ngoba wena uphiwe inkonzo yokuvala ihlazo. Uma kunawe akekho umuntu ekumele ahlekwe ngehlazo lakhe ngoba wena ukhona, uphiwe inkonzo. Ekhayikini lapho uphuma khona, vala, mboza ihlazo. Noma umfowenu angafuna ukuhlekisa ngelikini kodwa mboza ihlazo lakini. Noma ubaba angafuna ukuhlekisa ngelikini kodwa mboza ihlazo lakini. Kunabantu ekumele siba protect ngoba ukusaveka kwabo kurelay kithi ukuthi sibavalele amahlazo. Kunabantu abahlekako namhlanje, abahlekwako, abahletshwako ngoba thina zange saphiwa inkonzo yokuthi sivale ihlazo. Uma uvala ihlazo yafana nqamashi lento yokulandela umuntu emall odatshukele ibhroko ngemuva. Uma umlandela awumlandeleli ukuthi ufuna ukubona ihlazo lakhe, kodwa umlandelela ukuthi abantu abazolandela bangasaliboni lehlazo wena solibonako. Wena you have a right and authority yokuthi uma sekubone wena mprotect lo muntu, umvalele ihlazo ukuthi uma sekufike wena, akuthi nakufike wena kufika umuntu ovala amahlazo abantu. Kungathi uma kufike wena kufika umuntu ozo expose izinto engabe abantu abaningi abakaziboni. Ungabi umuntu othatha ihlazo lomuntu uliyise ebantwini, kodwa yiba yilo muntu ophiwe inkonzo yokuthi uma ubona ihlazo uliprotect, ulivale lingafike ebantwini, abantu bangahlekwa ngoba wena unenkonzo. Ikhulekele lenkonzo leyo kuNkulunkulu ukuthi akuphe yona inkonzo yokuthi izinto zasekhayikini ukhuluma ngazo, izinto zomnyeni wakho ukhuluma ngazo, izinto zonkosikazi wakho uzikhuluma ngazo, izinto zakuphi zasemsebenzini wakho awukhuluma ngazo. Kunezinto ezilihlazo kumele zingafike emadlebeni abantu ngoba wena ukhona unenkonzo yani yokuvala ihlazo.